Kais, kuht inge sruh. First ringer, second ringer, third baser. Part 1, wait for part 2.